Mulane kula nu sakniki mikir, kados masalah pilpres, masalah pilkada, pileg, pemilu legislatif kula mikir. Sebetulnya PR-nya kiai itu gampang. Mesti diridani pangeran itu gampang. Bikin pola pikir masyarakat itu sehat itu saja. Sampai ndak harus takyin menyatakan dukung si A atau apa si B. Kula nu angger tahajud ngrasa dosa mbek pangeran ngeten. Sistem yang tidak bisa kita tentang ning akhir zaman itu kan sistem demokrasi. Di mana satu orang satu suara. Nah kalau sudah satu orang satu suara, maka PR kiai, PR ulama itu hanya satu, menciptakan masyarakat sing cara berpikir Islami itu saja. Karena dengan berpikir Islami, maka pilihan itu akan dijatuhkan pada calon yang lebih dekat dengan aturan apa? Islam. Ya saat ini ngeten, ini contoh paling gampang ya. Kalau sistem demokrasi kan satu orang satu suara. Misalnya jumlah lonte ning Indonesia 50 juta, jumlah santri 20 juta, itu menang di kira-kira. Misalnya jumlah maling itu 50 juta, jumlah wong soleh mau 20 juta, menang partai maling. Karena sistem demokrasi suara lonte yo sitok, suara maling yo sitok, suara koruptor yo sitok, suara santri gini apa? Sitok. Berarti untuk kompetisi ini sebanyak mungkin kita menciptakan santri berpikir Islami, masyarakat berpikir Islami, sehingga suaranya dia akan diberikan pada calon yang Islami. Mungkin sampean iso bayangno, misalnya sampean calon DPRD Surabaya, ada sering kampanye ngritik Doli, mesti ngomong ra milih kowe. Pemene ada kampanye, wah kalau saya menang saya tutup, wah mesti diceng. Paham ya? Ya sama. Misalnya orang calon presiden atau wakil presiden terkenal anti tahlil, wah serasido lah. Ora apa? Rasido. Mergo resiko ngadepi kaum Nahdi. Ada sing buat tahlil ora pokoke ora tau anti tahlil. Nah, sebetulnya dengan sistem demokrasi ini kan kompetisi terbuka. Sejauh mana kita menciptakan masyarakat yang cara berpikir Islami, sehingga suaranya satu ini ya diberikan untuk sesuatu yang Islam. Loh nggih to, dalam hukum Islam mboten mungkin toh demokrasi itu benar. Kalau dalam hukum Islam kan orang yang salah itu tidak punya hak pilih. Loh nggih to, dalam hukum Islam wong nak fasik, misalnya lonte, WTS, bajingan, maling itu ora duwe hak suara. Meneh ada hak suara untuk negara, ngawekno anake dhewe lho rasah. Nggih to, gitu hukum Islam wong fasik, meneh ada ngurusi wong liya, ngurusi awake dhewe mboten apa? Sah. Sehingga dari awal suaranya ini memang dihilangkan. Paham ya? Tapi dalam hukum demokrasi kan sama kan, orang nakal sama orang soleh sama-sama satu apa? Satu suara. Nah dalam hukum Islam itu yang fasik niku dadi wali mon mboten sah, dadi wali anake dhewe mboten apa? Mboten sah. La wilayata li fasikin. Mulane lewat ngaji niki sampean kudu pinter-pinteran strategi. Mulane dawuh Abdul Qadir Al-Jilani, seseorang itu tidak berhak jadi tokoh agama kecuali punya 3 hal. Termasuk ilmal ulama, wa hikmatal hukama, wa siyasatal muluk. Strategi ngatur kerajaan. Nggih to, nggih dawuh Abdul Qadir termasuk ulama itu harus punya siyasatal muluk, ilmal ulama, wa hikmatal hukama. Nomor 3 wa siyasatal muluk, strategi kerajaan. Jadi wow, sampean bayangkan, nah anak Cina lagi lahir di deposito 10 juta, kemudian pas puber wis duwe aset 100 juta. Uang puber di aset 100 juta, merga ini kelira-keliru lah itu cek iso mlaku dangak. Mbok gawe koperasi bangkrut, gawe toko pinggir terminal cek iso dangak. Sing anake Kiai Saleh lagi lahir wis diutang, uripe dititipno wong pas puber. Kok dangak? Takok piye ana peluang ta ora ning Malaysia? Pabrik sing kowe kerja aku mlebu oleh ta ora? Artinya bisa kamu bayangkan kompetisinya ini terus kayak apa? Padahal anak ini yang kita adu berkompetisi dengan ini. Pancen ciri agama itu berkompetisi, fastabiqul khairat. Piye oleh jupuk setar? Kono wis jupuk setar sampean sekedar mempertahankan hidup mboten saged. Dan itu yang paling ditakutkan Rasulullah. Zurriyatan apa? Dia. Mulane ayat ini harus populer bahwa Quran itu takut sekali ada generasi sing zurriyatan apa? Dia. Ya lewat ngaji niki sampean mungkin wangsul dipenggalih ya, terutama sing badhe kawin-kawin sing wis kecelakaan yo wis aja baleni. Kita harus apalagi sekarang itu semuanya mudah.
karek butuh tirakat. Tirakat mboten kudu sampean poso niku mboten nggih. Misale sampean biasa marung boros gak boros mergo demi anaknya. Mestine di dhuwit 2 juta kena nggo gaya tuku HP merek utawa tuku sarung merek demi anaknya mbok investasi. Kan mudah sebetulnya mudah kan. Ciri agama itu mudah, yuridu wa bikumul yusra. Iki kados kula ngenten niku mun gak ada anak kalih. Kula niku mboten sugih. Omah kula niku rapi tapi pirang-pirang. Mergo tak pikir-pikir sampeyan anakku melarat minimal di omah. Kula di omah 3 apa 4. Ya ora ono sing apik, tapi akeh. Kepikiran kula anak-anakku 4 ya di sitok-sitok. Dadi nek neng-nengan wis pokoke rasa omah kan iso delian. Tapi ini penting karena bagi saya jangan sampai nanti anak saya pas latihan dakwah, latihan nyai masih berkutat urusan keluarga. Kita bukan karena materialistik atau kapitalistik boten. Pertimbangan kita agama. Pertimbangan kita apa? Agama. Dan ini yang harus diperhatikan para santri. Kalau ngaji ini bukan main-main, saya bertanggung jawab di depan Tuhan. Sampai pentingnya omah. Kenapa saya seneng gawe omah? Ini pentingnya omah. Sahabat Ansor itu dilem Allah ora krana imane. Sing didhisikno masalah gawe omah. Itu disebut ning Quran walladzina tabawwa'ud dara wal iman. Tenggene surat Hasyr, surat sahabat itu dilem Allah, sahabat Ansor itu dilem Allah napa? Sahabat sing apik ku sapa? Walladzina lan wong akeh tabawwa'u kang menyediakan sapa dara ing omah. Lagi wal iman lan iman. Walladzina tabawwa'ud dara wal iman yuhibbuna man hajaru ilaihim. Jadi ku ceritane sahabin pidina. Niku wonten 70 sahabat Ansor sing pas musim haji ketemu Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah timbang jenengan ning Mekah disio-sio pindah mawon teng Madinah. Apa yang dilakukan sahabat Ansor pertama kali? Yaiku nyediakno jatah omah yang nanti dihuni Rasulullah dan para sahabat muhajirin. Sampai Quran ngelem sahabat Ansor jenenge tabawa'ud dar. Kowe iso bayangno Nabi misalnya dakwah ngisor kali, ngisor jembatan. Paham? Mulane kula nu lewat ayat niku seneng kula gawe omah. Tapi mboten kula niati kedonyan, anggap saja itu sarana perjuangan. Jika masalah rumah selesai, paling tidak anak kita saat puber, saat beranjak dewasa, pikirannya wis dakwah. Joko ustaz-ustaz ning desa iku, pikirane dakwah banter omah numpang. Engko nak rapat aja ning omahku ya. Nak mertamu aja jam sakmene, pas ana IP-ku ana mertuaku, waduh. Ape rapate pelaturane pirang-pirang. Lah numpang ya. Resikone wong numpang kan kakean pelaturan nggih. Nek dolan aja yamene, pas iku mertuaku ning omah. Ya aja yamene pas IP-ku nyetel TV. Pra loro. Jajal om dhewe. Gawe rapat nanti jam 2 bengi sampai subuh sing wani loro iki sapa omah-omahe. Itu hebatnya Quran. Sebab itu sampai Madinah itu disebut Darul Hijrah. Omah itu. Mergo istilah omah itu yang dipakai Quran tabawa'ud dar wal iman. Lah kita sekarang itu lemah sekali. Kita orang soleh itu lemah sekali. Mondok tanpa visi, nyai tanpa visi. Mbah sak mlakune, piye meneh disi-disi yo ngene. Sak mlakune. Iya, sak mlakune itu memang ndak apa-apa, tapi urusannya kedzaliman ini berjalan secara cepat. Paham ya? Kesalehannya tidak cepat. Yo kalah. Nak kalah kita disalahno pangeran, mergo kalah kompetisi. Lho riyen sampean tak ceritani, ini kula cerita iki khas seorang alim, kula cerita. Sahabat riyen saking kuwatire setiap saat perang karena kondisi napa? Perang. Niku turu mawon pinggire pedang. Sing sahabat marat-marat itu nak teng dalem nganggur iku gawe panah. Sehingga setiap kali ada instruksi perang dari Nabi itu mereka minimal duwe 20 anak panah karena setiap kali ada kondisi emergensi darurat perang. Ora kok wis melarat terus turu karuane kok nak ngongkon. Ah perang pas kowe camuk lagi gawe panah. Wong kafir sedhe panah ya kowe lagi gawe karek barek panah. Itu saking hebatnya sahabat. Jadi sahabat itu luar biasa dalam berkompetisi kebaikan luar biasa. Mereka siaga betul. Sebab itu Allah gadah sunnah. Setiap kebaikan disebut di Quran dengan redaksi wasari'u fastabiku. Wasari'u lan gegancangono sira kabeh. Musaroah artinya alon-alon asal kelakon apa gegancangan cepet-cepetan. Cepet-cepetan. Fastaku maka berlomba-lombalah.
Tidak ada di Quran yang menyuruh semua bentuk kebaikan dengan si wasari'u, fastabiku, fafirru ilawah, firar melayu nama melaku, melayu. Nah kita mboten senengane duwe filosofi alon-alon asal napa? Kelakon. Wah sing dolim buanter. Yo keyak. Masuk adat-adat tapi kalau mboten kampanye lebih cepat lebih baik mboten. Enggak pas ngaji ngaten istiqomah jari MC mugi-mugi melaku berarti lanjutkan. Wah ya repot. Wah bakas pitik jari pro rakyat mergo pitik ekonomi napa? Rakyat. Berarti pun ngaji ini pun lengkap nih. Lanjutkan lebih cepat lebih baik. Bakas pitik berarti pro napa? Pro rakyat. Wah yo parah. Mboten kula mboten nate guyon nggih, pancen kula serius nggih. Kula nak gadah pendapat karena ini urusan agama niku pun kula pikir tenan dan saya tanggung jawab di depan Tuhan. Kula tokoh panutan kula ini Imam Bukhari. Imam Bukhari itu satu hadis itu disolati 2 rakaat saking takutnya kalau hadis itu dhaif atau maudhu. Padahal beliau sudah melakukan check and recheck secara ilmu jarhu wa ta'dil sudah dicek. Tapi awas semanten masih disolati. Saya juga sama. Mungkin tidak se-ekstrim Imam Bukhari, tapi saya kalau punya pendapat untuk agama itu pasti saya istikharah. Karena ini masalah agama, tanggung jawab saya di depan Allah. Nah, ngarepe sampean paling banter sampean kecewa terus rasa seneng kula itu sepele. Ora sepele banget. Ora disenengi wong nggih biasa, disenengi napa? Biasa. Lonte sing seneng akeh mun kiai. Nah, kula nu dalil kula sederhana. Kowe dadi lonte ya ana sing seneng ana sing gedeng, dadi kiai ya ana sing seneng ana sing gedeng. Regane urip. Maling gak is maling, sing nulung ya akeh kok piye. Dene ya duwe ikatan. Wong maling dhewean ya ora iso. Paham ini perlu kula aturaken bahwa kesalehan itu harus kuat. Karena semua redaksi kesalehan teng Quran itu ndak ada sing alon-alon asal kelakon. Semuanya dengan redaksi wasari'u, fafirru, fastabiku. Ndak ada yang bahasa umsu kon mlaku mboten. Fafirru ilaw. Kanjeng Nabi itu hadis-hadis yang ngoten al-firor